Assalamualaika ya Nazarullah, PKI laknatillah, bangsa penjajah, bangsa penjuah, bangsa pembloe nan bangsa, bangsa poh bangsa. Saleuem keu aneuk nanggroe. Saleuem seujahteura, saleuem mulia untuk tapeubangkit bangsa bak jalan nyang gét. Walaupun meuribée-ribée rintangan, bahkan dikejar, diincar oleh para antek-antek PKI, tanyoe tetap seumangat dalam tabela ateueh keubeunaran dan semata-mata untuk tabela agama tanyoe bék dipancuri nanggroe dan bangsa tanyoe bék dipeurusak lé bangsa PKI. Dalam video nyoe lôn peugét khusus video nyoe keu si Nazarullah, awak jidoh ujong rimba. Nazarullah, kah awak jidoh ujong rimba, sunggoh ceulaka kah. Kah sidroe bangsa Pidie, kah darah Pidie, lôn darah Pidie, lôn bangsa Pidie. Tapi sunggoh sayang, sampai mupalét kah rhot keu klub PKI. Jinoe lôn neuk peutanyakan bak anggota-anggota PAS nyang na di Jakarta. Meu'ah cakap, lôn lakée meu'ah mandum bak anggota-anggota PAS nyang na di Jakarta. Peue ureuëng droeneuh ka siap jipimpin lé PKI? Peue antara ureuëng droeneuh seukian ramé anggota PAS nyang na di Jakarta, peue hana neusadar awak droeneuh nyang bahwa si Nazarullah nyan PKI? Saboh bukti jih PKI, lôn bangsa Aceh, lôn darah Aceh, lôn peugét video keu Jokowi, jih beungéh keu lôn. Jilapor lôn buet jih bak Kapolri, bak Kapolisi, sigala macam jilapor buet jih, keu jih lôn goyah. Hayeue that. Ketua Pemuda Jakarta. Lôn sarankan bak aneuk PAS. Sigohlom ureuëng droeneuh jipeukaco lé PKI, peukaco woe lé PKI, Nazarullah neupeutreun dan neupinah daripada anggota ureuëng droeneuh maupun jih ketua, silakan lenseur seucepat jih. Nazarullah nyan PKI. Jih PKI, walaupun jih na peureunah ipuwoe jeunazah almarhum, lôn lakée meu'ah bak keuluwarga almarhum, almarhum Ban Basri nyang ka padum buleuen likot. Walaupun jih na peureunah ipuwoe jeunazah almarhum Ban Basri, tapi nyang kon ngon péng jih, tapi péng kutipan daripada aneuk rantô-aneuk rantô nyang na di Jakarta. Cuman jih meugaya sagai, meugesing sagai. Dan jih peureunah jiba fitnah keu Habib Rizieq teuntang masalah Habib Rizieq geucat meusum deungon lonte nyang na di tanoh PKI. Jih teumasok peungikut untuk peubeutôi kata-kata PKI. Peue kheueh uroe nyoe jih gohlom seb nyata jih PKI? Lôn tanyong bak aneuk PAS, peue jih gohlom seb nyata uroe nyoe jih bahwa jih PKI? Meunyoe ka seb nyata jih bahwa jih uroe nyoe PKI, neulenserkan jih pih daripada keutua ureuëng PAS. Malée that kamoe aneuk rantô nyang na di Malaya, keutua PAS bangsa kamoe nyang na di Jakarta, tapi utak PKI. Meulayu uroe nyoe ulôn himbaukan sigoe teuk bak aneuk PAS, lenser Nazarullah nyan, dan bék neupeusepelekan, bék neupandang jih kareuna jih bansa Aceh. Beuneuteupeu uroe nyoe beuh, beuneuteupeu uroe nyoe, barokon takheun keu bansa Jawa poh bansa Aceh. Beuneuteupeu uroe nyoe beuh, bansa Aceh nyang panco bansa Aceh. Dalam bansa Aceh ramé that PKI, tapi gohlom beurani jipeudeuh muka secara langsung, hanya beurani peudeuh muka kadang-kadang baru lewat media, lewat komentar. Di sinan tanyoe tacék. Lôn darah Aceh, lôn beungéh keu Jokowi PKI. Jokowi ka beutôi-beutôi anti PKI. Lôn hana goyang. Walaupun lam padub uroe likot nyoe, baroe lah, baroe na troh polisi u rumoh lôn untuk jak cari lôn. Tapi lôn lakée meu'ah bak keuluwarga lôn, bak ureuëng syiek lôn rayeuk that-that. Lôn lakée meu'ah, lôn lakée idin, doa sagai bak nyan. Lôn gohlom peureunah goyang ateueh ancaman-ancaman antek-antek PKI. Sabab lôn beukata ateueh beunar, lôn kritik, walaupun lôn saát nyoe beunar lôn didrop di peunjara dan sebagainya, dipoh dan sebagainya, lôn gohlom peureunah goyang. Dan sigohlom Jokowi dilenser daripada Presiden PKI laknatillah, lôn akan terus lôn keluar beusuara lôn untuk bri seumangat keupada bansa. Teutap lôn ajukan, ajukan bansa. Kon lôn untuk peungaruh provokator kon. Lôn peugah nyoe ateueh garéh nyang na. Adak polisi-polisi nyang na di Aceh nyang polisi meuagama na seumiké sit. Pak-pak polisi nyang na di Rimba Aceh na seumiké sit. Ka na seumiké. Peue salah kata-kata lôn peubeutôi, cuman ureuëng nyan hana pat geupeugah haba kareuna iboh jabatan, kareuna nyang kuasa di ateueh PKI ureuëng nyan, PKI. Maka tanyoe rakyat harôh talawan, harôh tabangkit. Tapi nyang peureulée peugah dalam video nyoe, keu kah Nazarullah, Nazarullah kah awak didoh ujong rimba, masa nyoe masa Jokowi, kah jeuet ka teriak-teriak, tangkap dia Kapolri, tangkap dia Kapolri. Tapi abéh masa Jokowi, meunyoe lôn jidrop, na masa lôn meunyoe hana maté lôn lam peunjara, akan na masa lôn teubiet lam peunjara, meunyoe lôn jipoh hana maté lam peunjara, na masa lôn teubiet lam peunjara. Tapi abéh masa Jokowi, kah kon malaikat. Kah sama ngon lôn, hamba Allah. Jinoe jeuet ka kuk-kuk kah yue drop lôn. Meudarah até lôn, Jawa kuk lôn yue drop lôn, yue polisikan lôn. Di lôn kuabaikan, kuteupue nyan PKI wajar. Tapi uroe nyoe bansa Aceh kah bansa Pidie, lôn bansa Pidie, tapi kah uroe nyoe sibagoe keutua PAS nyang na Jakarta, ka ôk-ôk lôn ka yue drop bak polisi, meudarah até lôn keu kah. Hana peue. Ka beukah sidroe ka bangga-banggakan droe seolah keutua PAS. Tapi hana peureulée kuhaba nang keuluwarga kah sigala macam. Jangankan nyang laén, seundiri keuluwarga kah. Hana yue kah, dicap kah antek PKI, kah peunjilat PKI, peunjilat Jokowi kah. Nazarullah, camkan kata-kata lôn, beuseunang-seunang dilée seumasa Jokowi. Ka ingat Nazarullah, nyoe kon sigoe bangai. Assalamualaikum, ya Nazarullah. Kah, ka ingat. Kuk seupuah-puah.